chicos, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo video aquí en mi canal. Bueno, hoy vamos a hacer otro espacio transparente. No me pregunten por qué. ¡Ah! ¡Te queda pegado! Fíjense, chicos. La bestia. Una amiga, la que le dijo que su canal se llamaba Urgencia, le puso arroz. Mira, la linda squishy que tenía. Por eso yo nunca más la voy a invitar. Sí la voy a invitar, pero no la voy a dar mi celular ni mi tablet. Y ya estoy poniendo aquí algo. Todo es pegamento. Todo es pegamento. Sí, Pi. No. Cuando termine de poner todo el pegamento, ella lo hizo. Listo, yo terminé de poner todo, pero no terminé. Puse lo que pude. Ahí la tapa lo puse boca abajo. Sí. Está bien puesto. Espérense. Ahora voy a poner activador. Pero yo puse agua con detergente en polvo. Yo les voy a decir cuando sea. Voy a poner colorante. Yo no le quiero hacer colorante. Aquí. ¿Qué se hizo? Todo lo que hago. Un blanco o verde. Verde, sí, verde. Ya vengo. Acá tengo el verde. Voy a hacer verde para juntarlo. O pi. Un poquitito. Ya. Mucho. Mucho. Pero viendo. Súper bonito. Se me hizo todo. Miren eso como está hecho. Miren chicos cómo me está quedando. Como gelatinoso. Pero parece que se me está quedando. Miren chicos cómo quedó. ¿Le vamos? Ok. Mira qué grande. La puse demasiado. No me pregunto por qué me quedo tan callada. Le voy a echar un poquito. Sí. Un poco, chicos. Miren cómo me quedo. Como el otro literal. Literal. Otro. Mentira. Aquí se ve.
Un poquito más todo. Casi que me acabó el bote. Ven que si se está formando como... No sé qué. Venía. Quédate, Fabiana. Nada. Chicos, recomendable. No, primero, como les dije en el anterior video, que cuando también hice bueno, que primero vean cómo me sale en el, para ver si ustedes les salen. Y yo, acuérdense que a mí, como yo les hice en el anterior video, me salió como este. Sí, pero no sé por qué no me salió hoy. Diosa. Voy a cortar este equipo. Y yo estoy mezclando así. Así. Nada, no, porque tengo pañitos ahí. Y para nada tengo pañitos. Como estoy sin un reguero. Yo voy a botar el agua. Bueno, chicos, así voy una... Voy a decir una propuesta, mira. Una propuesta. Aquí se puede comentar. No, ¿verdad? No. No sé. Si se puede, comenten. Si no, no comenten nada. Miren, yo decidí. Miren. Que sí. Que si llegamos aquí a en este video llegamos a 10 likes, a 30 likes, yo mezclo este slime con el otro. No es nada falso, no es verdad. Entonces, vamos a los 30 likes. Ok, yo creo que sí me salió. Está lejos. No, en serio me salió. Con Nadia. Pues, chicos, no me quedó. Está sufriendo. ¿Vieron? ¿Vieron que se me iba a quedar? Si quieren, háganlo. Ya, vamos a hacer investigar. A ver, qué mamá. Eres una. Sí, todas las personas que están viendo este video le dan like. Veamos. Si este video llega a un like, lo mezclo. Jiji. Un like, por favor. Un like, por favor.
denle like y suscríbanse. Les pido por favor. No me falta para nada. Para nada iba a faltar esto. Para nada. Chao.